Ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou na goneyalewa, oqo na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu, kevaka o vakila ni o kila? Io. Ena yagomu qo vaka o vakila ni batabata e uta, o gadreva beka e dua na ka me na vayavalata. Se mati mai na sala ni kakaburaki oqo na Viti FM, se na Facebook Live. Mai na 6 ki na 7 na veiyakavi kece sara, Moniti ki na Vakaraubuka. Ena Dredre Ga Mo Cegu, kakua ni o dau calata, baleta oqo ena walia na nomu galili, na walia tale nomu cava? Na nomu leqa? Io. Kei na nomu leqa tubukoso. O wara na. Wara na cakilaba. Ia, Tua, au tou na vakabula tu vei iratou na ilawalawa ratou sema tu mai qo, loma ni basi nei Niki, ena JM229. Se, Roko Niki, Roko Niki. Vinaka. Na Sese Bus, ena JM229, kei ira kece sara na nomu pasidia. Sega ni macala vei au sema tiko qo i Valelevu. Tovata Makoi, Tovata Makoi qori. Makau, se Tovata Makoi. Io. Vei ga na vanua tolu ni gaunisala qo i Suva, o ciciva tiko. Bula vinaka, Roko Niki, kei kemuni kece sara na draiva ni basi, DCs, Central Transport, cava tale, na rere. Taciro Bus, io, vei Taciro Bus, kemuni na vei minibus. Tamai Don, Vatukoula. Na vei minibus, kemuni tale ga na draiva ni taxi, kei na loma ni nomuni veivuvale, o ni sarasara tiko mai. Ena yakavi vinaka nikua na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Na macawa sa oti keitou tu ga mai Nadi, keitou lesu tu mai na sara qito vei Crusaders vata kei Drua. E dua e loloma tu mai, sa qai, o guilecava mo mai cavuta i ke na nona vakanuinui vinaka, sa loloma tu mai. O Tupe. Tupe Nanovo. O Tupe Nanovo. Io. Vorata tu mo na vakanuinui vinaka, tukuna ga o koya. Au a diva meu a tu i keri. Io. Au a diva meu a tu i keri, meu bau lade tale ga e loma ni rara. Mo tu mai. Io, na nomudou timi ni yasayasa mai kina. Na gauna se vavarau tiko na nomudou timi ni yasayasa. Kenya. Dua na gauna ya. Sa qai drau kilai Sisa koya mai Bole. Io, Sisa, io, io. Na gauna tubu cake mai o Sisa koya mai Bole. O koya e sega tale ni trial, sega tale ni trial taki me qai lewena na timi ni Viti. O Sisa koya mai Bole, o koya logama me lewena na timi ni Lomaiviti. Lomaiviti ga sa gole sara vua na timi ni, io, io, timi ni Viti. Right. Ia, na gauna ya, sa qai tubu cake mai kina o Pex. A se ka levu kina. O koya vakatoka ga mai ya na kena irairai, na gauna a vuli mai kina na sini. Au qai dau taroga, e lako tu vei na ka kanikani e tu. Sega o koya? Kua ni leqataka qori. Qori lako tiko na qa. Na gauna ya a vuli tiko. Wara na ura. Na gauna ya a vuli tiko kina o koya i Nasinu Secondary. Sa ratou ia sara na qase mai kina. Pex, io. Iko rawa ni qito, o na timi ni kina. Io mai. Right. Soli sara vua na jersey me sa wing. Io. Cau iratou ga na boy, pikitaki ga ena sitoa. Dua sa wing o koya qai sota sara ga vata kei Lomaiviti na maporo. Kinoya versus Lomaiviti. Sa ra vakarau tu na timi ni Kinoya qo, yabaki qo na vaka. Taucoko na yasayasa mai Kinoya ra lai sarava na qito qo. Qai ira na kena lala qase mai Kinoya ra duri tu i batinirara. Sa qai soli e dua na itotogi kei na timi ni Lomaiviti qo, 5 meter scrum. 5 meter scrum, naba walu tiko o Sisa vei Lomaiviti. Wele turaga. Na gauna ya o Sisa, se toka mai kina vua na yabaki qo, 19, 20. Rerevaki. Na gauna ya vakadomobula sara kina o Sisa koya mai. Io. Coba ga vaka na scrum. Sa nodratou plan o ratou na timi Lomaiviti. Na coba ga na scrum, o ratou na biligi Kinoya vakalailai. Biligi Kinoya ga vakalailai, me wele sara tu ga o Kinoya. Me pika o Sisa, io, me cici dua na blind ya. Io, right. Me cici sara ga ni sa ni wing vuna o tiko kina o Tupe. Come on, Kinoya, Kenya! Baleta kila tiko o ratou. O Sisa, koya ke vakadodonu qo, ko na nodratou wing qo na Kinoya. Io. O Tupe, ena sega ni rawa ni na vesuki koya. So tavi vei lau drive qo. Toba ga vaka na scrum, qai bili vakalailai o Lomaiviti. Ko nona bili ga ya. Pika o Sisa. Pika ga o Sisa, qai ciciva sara ga na yasa ni line vaqo. O na duri tiko mai kina o Tupe. O Tupe qai rai yani vaqo, qai sa raici Sisa. Ni sa cici yani. Qai drau butu na yavamudrau i tuba, me cici i tuba. Io. Sa ratou vosavosa ca mai o ratou na. Score Sisa. Io, io. Vaka score sara. A ratou vosavosa ca mai na boys, iratou na qase ni Kinoya. Oi! Na cava sega ni vesuki koya kina? Sa lako yani sa ra vosa ca lelevu vei Tupe. Io. Sega ni bera ga yani o Tupe vei ratou. Oi! Oi, au sega ni mai forward. E lava, o Lamu. Sa cici ga yani e lako na tekele, io, vinaka vakalevu, Mike. Au mada ga dua na ka na noqu dau diva tu meu sarava na turaga ya o Tupe. Ena gauna ni qito qori. Baleta, ko dua ni itokani dredre sara ga vei au, dau vakasapolitaki au, niu qai mai rogoca kina qo, ia sa yali. Au a diva me a tu i ke, mo talanoataka tale vei koya na itukutuku qori. Na italanoa dina, o koya dau sese vaka sara me dau talanoataki na italanoa. Ia qo na sarava tiko mai o koya na video qo. Io. Sese vaka au sara tiko mai tukuna o koya, mai, kua ni dau spoil. Io. E talanoa lasu qo, rau vaqo, sa qai. O ratou sara ga na qase ni Kinoya ko ratou sara qito. Ko ratou talanoa vei au. Kila ni sa tomika mai o Sisa ya va na scrum me qai cici yani. Cici yani ya va na batina line sara, o Tupe me, o Tupe o koya na tackle-taki Sisa. Io, e dodonu. Right. O Tupe na gauna raica ni sa vaqewe yani o Sisa. Vaqa e dua na ose kila, e? Io. Me sa gutuwa yani. Right. A kila o Tupe, au na vanua ga mo na bula kina, koya mo step out. Qai drau butu i tuba va na line ya e tuba. Right. A lako mai na vosavosa ca vei ratou na qase ni Kinoya. Oi! Io. Na cava o sega ni tackle-taki koya kina. Right. Sega ni bera ga na Tupe. Oi, oi, au sega ni mai forward. Io, drau bau kila, qo bau kila tu ni qori tale ga e lewena na under 10, naba 3 tale ga. Ni force tale ga ni mati ni Nasinu. Oi, under 10. Qori, under 10. Awa, awa, rogoca qori. Gauna cabe mai kina mai Lokaji, keitou a kena loto, o yau, Jerry Tuwai. Qo na talanoa dina. Jerry Tuwai ga qo, o Jerry, ko se qai mai qito sevens tu qo, ko a forwards tu i liu, o yau a backs tu. Ia gauna qo sa veisau, ko sa mai sevens, au sa backseat sara tu ga ni basi. Oti, oti, qai cava, qai cava? Na gauna ya se sega kina na polo ni raka. Na cava ga? O ratou se polo qani vasua sara. Qani vasua me laga. Qani vasua. Oi. Io, e se mouth kina, mouth guard kina na rapa ni mic. Oi, nanumi se dau mouth to mouth kina. Io, oti, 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 qai cava? Dua na gauna au qai blind. Caka na scrum, au qai via blind. Io. Noqu tomika mai na polo, meu qai tavulaka na blind side, au qai sega ni kila, qai peel mai sana ya nodratou naba, nodratou locks. Io, sega ni kila tiko ratou sa pick qo na polo mountain. Mountain. Ni au dau yacaqu tu i Nusekati o mountain. Na kequ me vaga vaqo. Oi. Na kila mai ratou mai era na kora ni vasu mai Kukumbau tale. Sa mani ni keba na timi ni Malokati ni Nasinu. O. E mountain tu ga. Oi, mountain. Sa na voli se tu na timi. O sa mataka na noqu blind ni ya. Io. Se vo tu e tolu na mita mo dau nene na locks qo. Oi. Au sa ciba rau i ke se bera tekaltaki. E cava e leqa? O cava o ciba? Au ririko de au na qai koi valenibula. A cava na mata valenibula? Se bera ni rau. Se vo e tolu na mita au sa ciba tiko rawa ni. Ia, sa tiko tini Debora se bera? Ai, se bera sara ya. Oi, okay. E gona na, me vaka qori vei. Oi, o ciba tiko na levu ni nomu rere. Io. O Tupe vinaka e ladi tuba. Io. O keirau, au se vosa ta tolu na mita, au sa ciba tiko ga vaka au. Ciba tiko de logologo, tauvi iko na tekele. Vakadua. Vakadua. Au se tu beka ga qo i valenibula. Wara na ivakananumi. Ko qo, nodratou gauna qo, mai Wainunu duatani sara. Duatani na cava? Ni o koya gone daucici. Gone daucici, se qai. Tamata mijimiji lailai. Gauna sa caka kina na qito mai Wainunu, na veigauna kece ni qito 15. E cava, daru susu vata? Na gauna kece ni qito 15 me gone totogi. Io. Ko dau tu ga i tuba. A dau ko ga ni loma me lai tini polo. Wara me yali nona qa. Vinaka turaga kei na marama, sa dau tale mada noda italanoa lasa. Io. Meda dredre, baleta qo na dredre ga mo cegu. Donu vinaka. Kila na vuli vei ira na tukada, vei ira na buda, ena gauna e liu. Sa duidui sara vakalevu ni veidutaitaki vata kei na vuli vei keda na gone na gauna qo. Mai vei qo. Qo na, qo mai Lau qo. Oile, lai vuli a gone qo. Sa qai volai mai vua na nodra homework, vola mai o qasenivuli. Right. Lako i vale. Io. Lai kerei nomu ta kei nomu na me vakamacalataka vei iko na cava na escalator. Oile turaga. Na cava na elevator. OMG. Na cava na calculator. All right. O gone qo, koya qai suka ga mai na vuli, cici tu mai koronivuli vakadua i nodratou. Sa kaci mai, ta, ta, na. Rau sega ni rogo yani o tamana kei tinana. Sa raica ni o koya i loma ni vale, raici nona pu ni davono. Talitali, talitali. Sa ia sara mai ko nona pu. Ei, e cava? Sega e pu. A tiko qo so na neimami homework. Io. Ia vosa vakapapalagi. Oi, lai turaga. A kaya mai ko qasenivuli, mai keimami na vakamacalataka yani a cava na kena ibalebale. Se na cava na vosa vakapapalagi. Leqa vakadua. Kaya sara o nona pu. Io. Kaya mai na kena imatai. Mai. E kaya tiko mai qo pu, na cava na escalator? O, sali. Oi. Right. Escalator qo. Qo, rogoca. Bubu, koya e kabakaba livaliva. Nice, nice. Iko na qai mai vaqo i ra, vaka ga na o kaba dua na ikabakaba, iko butu i cake, io, ko sa na qai kauti iko cake, o tea vodo tale mai cake, kauti iko sobu mai. Qori, io. Ya, na escalator. Donu vinaka. Oi. Ia, bu. Uma, uma. I pu, na cava na elevator? Right. Na elevator, iko na vodo i loma, ko kadola mai vaka na katuba. Right. Kadola mai vaka na katuba, iko qai curu i loma, qai tasogo, ko na qai kauti iko cake, na qai kauti iko sobu. Right. Donu vinaka tua, donu. Vinaka vakalevu sara pu, sa volavola sa tiko na gone qo. Ia pu. Mai pu. A cava ga calculator? Oili. Sega ni bera tale na nona pu vei. Ko sara ga na kena qori, au se bera ni vodoka tiko. Au sa vodoka na escalator, au sa vodoka na elevator. Io. Ko sara na calculator qori. Io. Au se bera tiko ni sa. Wara, vola ni dinau. Turaga kei na marama, da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo. Keitou na qai lesuvi kemuni tale mai ena dua na gauna lekaleka qo.